Мүрү маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын үһүс В кылааһын үөрэнээччитэ Нарьяна Сивцева Тымныыттан тымныы дойду Сахам сирэ Барҕа баай кылаата Бар дьон киэн туттуута Ыраастан ыраас хаар Семен Данилов Хаар Хоту дойду оҕото мин эһиэхэ этиэм этэ Дьылҕам хаартан төрүттээх, дьылҕам хаартан төрүттээх Мин хонууга тахсабын, халыҥ хаарынан хаамабын Хаартан өрүү тапсабын, хаартан үөрэ тааллабын Хаар миигин үөрэ сэргиир, хаар миигин симии, симиир Хаар мин суолбун бэчээттиир, үчүгэйбин бэлиэтиир Я от снега не бегу, я родился на снегу. На меня струится с неба благодать большого снега. Первый шаг мой был по снегу. Стал на снег я первый раз. И по снегу, как по следу, шел я в школу первый класс. Снег, он холоден лишь с виду, а дотронешься, он жжет. Снег поет, зима зеркальная, это белая вода. Я не снежный человек, просто нежный человек. Я не стыну, умею, я от снега пламенею. Перевод Александра Шаргунова.